waited a long time for this. Chozen. No. Chozen tweaks Daniel's nose. Honk! I'm glad you're having fun at my expense. Oh, you should have seen your face. Ho aspettato tanto tempo questo momento. Chozen! Honk. Mi fa molto piacere che tu ti diverta a mie spese. Dovevi vedere la tua faccia. J'ai attendu cet instant depuis des années. Chozen. Non. Ouais. Je suis bien content que tu te sois amusé à mes dépens. Tu aurais dû voir la tête que tu faisais. He esperado mucho tiempo por esto. Chozen. Honk. Me alegra que te diviertas a mis expensas. Deberías haberte visto la cara. Darauf habe ich schon lange gewartet. Chozen. Nicht. Freut mich, dass du dich auf meine Kosten amüsierst. Du hättest dein Gesicht sehen sollen.